Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman mandum. Geutanyoe deungoe dakwah daripada Teungku Abdul Wahid. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan pengorbanan dudoe ikheun lé Po Agam. Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi yang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih ena terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong yang mau berkorban. Maka lôn nyoe yang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat di. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe yang sangat lôn dambakan. Isok lé Po inong, lôn pih lagèe nyan cit. Meunyoe iseuôt Po inong lôn pih lagèe nyan cit, Po Agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju di ilôn meunyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di Po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di Po Agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipuleuen HP-HP, icok kartu, igelawa lam lueng, ibeurangkat Po Agam. Meutinggai di Po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, tée beungoh, tée seupôt, duek keudeh eu u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tu. Cuma kan korban abah mameh, ya kan? Ha, i Po Agam lheueh buet beureutoh beurangkat. Na iwoe lé i Po inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mameh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka tanyong. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe, nyoe jadeh merdeka Aceh, bak taéh-éh gaji 10 juta. Bak taéh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan, meunyoe meunan. شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي آيات أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat bermacam-macam nikmat. Satu di antaranya, satu, efek bak ubeut bacut. Di antaranya bak malam nyoe adalah nikmat umu neubi lé Allah. Dengan umu nyang panyang, dari mulod nyang ka sampai keu mulod malam nyoe, geutanyoe mantong neubi umu lé Allah dan mantong neubi sehat. Nyoe pih cukup bermakna, sehat, teutabanding ngon nikmat-nikmat nyang laén. Padum na le syedara-syedara geutanyoe nyang rumoh ubé raya, moto geucukup hebat, peurumoh geuputéh meukilat, tapi gobnyan sakét stroke atau kolesterol atau peue keu lawét nyoe DM, darah mameh. Ureuëng nyang ka keunong darah mameh sampai na nyang ka payah koh gaki, payah koh jaroe, sapeue hanjeuet pajoh lé. Jadi payah taboh nan DM dang-dang mati. Alhamdulillah, geutanyoe sehat neubi lé Allah, ka troh bak teumpat nyoe, sama-sama dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ha, nyoe leubeh-leubeh malam nyoe, malam Minggu. Ha, biasa malam Minggu Banda Aceh cit hanjeuet meutajak, pi peunoh ureuëng bak jalan. Lôn tuan kalon uroe nyoe beda. Kalon hana that ramé lé. Sebab meunoe, nyoe leubeh-leubeh nyoe geutanyoe akhir tahun. Ha, akhir tahun biasa menyambut tahun baru cit brat ramé. Pi kali nyoe ka meuhi kureueng bacut, sebab na ulang tahun tsunami, lheueh nyan diulang lom tsunami rupanya di Jawa. Ha, dan di Aceh hana rab até teuka hana cit. Ha, hana tatuoh kadang na peureulée ulang lom itu. Ha, proposal peugét beujeumot, insya Allah trok lom tsunami. Tapi tameulakée bak Allah, pakon geupeugét bala di akhé thon? Pakon di akhé-akhé thon le bala? Rupanya ada ureuëng boh jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Jadi akhir tahun meunyoe geutanyoe na taboh jakeuet harta tijarah meukat, berarti akhé thon peunutôp buku. Nyang keu Allah Taala sigoe-goe geutôp lé buku sigoe-goe. Ha, tôp buku Allah. Ha, karena le maksiet geutanyoe geupeugét bala lé Allah. Mudah-mudahan, jadi Maulud malam nyoe talakée bak geutanyoe, talakée lé geutanyoe beujauh bala ukeue. Ha, beutateumeung taubat, beutateumeung ibadat kepada Allah. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beutroh beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum. Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada dua droe Pak Geuchik. Ha, nyoe anéh gampông dua droe Pak Geuchik. Ha, kepada dua droe Pak Geuchik gampông geutanyoe, ha, Pak Geuchik awai ngon Pak Geuchik barô. Ha, Pak Geuchik awai ka abéh masa. Tapi Pak Geuchik barô nyoe mungkin ukeue ilantik, tameulakée bék ilantak sagai. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada sekdes atau sekretaris desa, juga kepada seluruh perangkat desa yang na di Tibang nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada rekan lôn tuan, adoe lôn tuan Teungku Takdir Firida yang ka lheueh neubaca Al-Quran bunoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Tibang, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, nyoe lakée meu'ah su ureuëng paih bacut. Nah, karena ka mulai mulod phon uroe nyan hana pri-pri, insya Allah nanti habéh mulod baru piôh sigoe. Geutanyoe malam nyoe na kheueh sebagaimana tasampaikan bunoe, geutanyoe adalah dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyoe uroe nyoe na ureuëng mantong, mantong malah lam lôn kalon bak media sosial, na ureuëng geutanyoe nyang di daerah Banda Aceh nyoe nyang mantong peumahaman khanduri Maulud bid'ah. Ya, bid'ah, artinya bid'ah sampai hanjeuet peubuet, hanjeuet khanduri Maulud. Padahai meunyoe taeu lam Maulud nyan, ureuëng nyang jeuet keu beureumasalah bak khanduri sagai. Bak khanduri. Ha, Maulud lahé makna maulidin, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan semua dalam keadaan fitrah. Maulid artinya anak yang dilahirkan. Jadi makna Maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Nyang jeuet keu beungéh ureuëng kon mulod lahé Nabi. Nyang jeuet keu beungéh uroe nyoe hai kon mandum, bék salah. Nyang jeuet keu permasalahan uroe nyoe adalah masalah khanduri. Khanduri beungéh, keu khauri beungéh. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureuëng hanjeuet peugah khauri nyoe, dali geuh nyan cit dali kriet sagai. Meunyoe ureuëng hana kriet, aci neukalon nek geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom mulod ka geupeugét persiapan, ya. Geucok manok geukurong, geucok kaméng geuikat, sampai meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bék ka pajoh-pajoh, ka salôb beugét, takeubah keu mulod. Meunyoe na breueh barô, geukeubah breueh barô. Sampai di Aceh na ureuëng teulat bak khauri mulod. Meunyoe di Jawa, teungku, sigoe sagai mulod. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Tanyoe di Aceh, nyoe sang kira peugét, ukeue sang lam puasa mulod. Ya kan? 4 buleuen mulod di Aceh. Hana apa laén, teungku, beurangkapat hana. Itanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod di Aceh. Pakon bak preh persiapan lagée haba nyan. Di ureuëng jak u laôt geupreh buleuen seupôt ngat keunong eungkôt. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureuëng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya? Di ureuëng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureuëng nyang kriet cit nyan sagai peureulée dawa. Dan nyang aneh ureuëng peugah hanjeuet khauri mulod nyan, meunyoe taintat khauri geuceurita bak geuchik bunoe, taintat ureuëng nyan, ék geuchik ma geuh. Rupanya khauri gob jeuet pajoh, nyang bék geuh nyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang dub tingkat kan. Sampai cit neukalon di gampông Tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dub na leubeh khauri. Nyang tapeugah karena mengganggu ureuëng gasien, ureuëng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nyan galak karab payah dang bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dub ureuëng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugét khanduri mulod Nabi nyoe kan karena gembira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watée, Nabi geutanyoe teungku neubeurangkat u Madinah. Di saát trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureuëng Yahudi. Ureuëng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita nyan? Hai, tanyoe barô trok pajan tapeugah lé droeneuh. Yahudi jipuasa. Jadi watée Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kurang, kiranya beujeuet dia. Ah, nyoe payah taulang ata thot, ata jameun. Wahidun, nyoe wahid satu. Keunoe neu. Wahid satu, ya. Nanti meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Jadi Wahid, Wahid bang ke Lembu Isa. Ilong adak teukeudi meusilong duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureuëng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo, ilong adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe kalon, Lembu Isa lôn tuan lagée Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putih-putih Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gét maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya, ya Abdus Somad tunggu. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh-ta'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Lheueh suboh dakwah, seupôt dakwah, nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutajai ureuëng, ukuran hana pat dong ureuëng, nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureuëng. Nyang keunan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu hai bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, awai wahid meureumpok. Man maju Abdul Samad. Ya, kecuali tabalek Quran. Harap kulhu ilée takheun baru Abdul Samad lé phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takeumira bahasa Arab, meubacut ngon. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun watée tabeuet damon. Jadi salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih teungku nyang keu lagée nyan peurunoe bak damon, wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keu nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Sebab geutanyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumboi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan? Tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumboi padum nomor. 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuh aneuk gunci teungku, ijok keu lôn lumboi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumboi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumboi 10, na tom neueu lam Quran. Lumboi 10 kan meunoe sa titik ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn tanyong. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa gob. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teumeu peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Teungku. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho peuluwang lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watée na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, Teungku. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt, tamong ju. Tamong ju, ka jeuet jalan bak teungoh laôt." Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thon padum ipeukon? Soe mat proyek?" Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pang, geupéh, blum, meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, Teungku, buhuk. Dia bu kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ha, keubuhak ju ilée. Itu dah search bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum, ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyot u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan di balsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Di formalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah, Teungku, di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak janton jak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu peureulée Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu peureulée awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'un, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam bulan Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi, Teungku, yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe-lhèe goe. Neu watèe teutueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil A, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah. Habéh Safa, Rabiul Awal lom, ka Mulod lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bèk salah, kon Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya Ureuëng Yahudi. Jadi, meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur deungon lahé Nabi. Bahkan seulamat. Gara-gara lahé Nabi seulamat. Soe seulamat? Nyang peurtama seulamat mak geutanyoe. Peue pasai seulamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh bina ureuëng inong. Ureuëng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka seulamat ureuëng inong. Ban seulamat ureuëng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena seulamat mak geutanyoe, seulamat ayah geutanyoe, seulamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue ata nyang teupeugah bak mulod nyan? Watée mulod tahôi ureuëng nyang peurtama nyang pajoh bu ureuëng gasien, ka ya? Lagée bunoe ceuneuk lagée bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureuëng gasien sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureuëng peugah leubeh dum teuboh dum nyang na mubazir. Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureuëng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bayi lé iték, bu na, mihun na, dalam boh peuti, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jeupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah, lagée nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureuëng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca teuh dang imoh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureuëng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureuëng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureuëng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureuëng geutanyoe, teumasok di ureuëng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureuëng tayue meudike. Na ureuëng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantu, tayue hôi ureuëng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureuëng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureuëng tibang geujak keunoe, ureuëng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureuëng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyoe meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikeran teuh. Nyang meupikeran teuh, nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saah taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan kalon. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neuraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama teuh mulod. Peue salah? Rak teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Geutanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet u luwa, Teungku, neueu gamba bubé raya, gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka han keke han meuwoe. Ilôn kutu'oh cit. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ta geutuléh lé ureuëng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue. Dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang abéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak igeulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, teuh dudoe deungon nyan ka Allah, Allahu Akbar tali. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuseumayang hali. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Ci neueu teuk ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kon bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku. Iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak, that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria? Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adék nyan. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polindeh ipeugét. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polindeh nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan sebenar breuh-breuh tanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh itam putéh jibiet. Nya meunan. Nyang ban jangi sigoe. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang itam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Ilong teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, ida bloe susu tak cai. Bukan lé. Cina utik maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik. Pabrik Thailand lagak that. Jadi breuh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah di lé caleg. Di Aceh akan tapeugét pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breuh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breuh impor tanyoe. Bék lé breuh luwa tapajoh. Breuh droe teuh akan tapeugét pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthée lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng mata-mata geulumpang dua. Daerah nyoe na. Hana, droeneuh teuba hana blang inoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyang bolak balang. Su meuthét nubira, bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigileng breuh nyang paneuk patah, hanco breuh. Nyan lhok, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan, teuh tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték bah lakée mah. Oi. Di eu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki bah iték. Raya-raya that, nyan jok pabrik. Rupanya tai janji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai maksud jih ada awai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Kayaknya nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cina eu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatuoh, peutreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih wie keupeue tapiléh. Kada meudeh kan Jokowi uneun tapiléh. Jokowi wie ju ibadah ka keu wie tapi-tapi hana uneun-uneun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai, Bu. Bangai nyoe. Tanyoe cit neukalon. Lakèe meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Kuta Kedir. Hai lôn asai kaca lôn cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah, yoi, tu bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak, kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, cit neukalon na ban saboh donya, bak internet jih teungku kalon. Na pernah presiden buta? Na. Na. Mu dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malèe ayah, lôn teumasok malèe lôn. Watèe piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakèe beuluwah kubu, ya. Buta, ureueng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureueng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jeuet geukheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kèe. Presiden ka ureueng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureueng buta. Itu kan balek roh ureueng buta jak ikeue ureueng teubleuet. Ha, ureueng nyang tapiléh Jokowi, wi, tapi soe peugah soe salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nyan. Jadi, ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan golom jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe lôn hana lôn peugah lôn piléh, nyoe bèk salah. Kan teuka salah lom. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Geutanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh uroe nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé inong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang, "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua, teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta, "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju dek, ilôn meunyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana, nam phon talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk nyoe awak lôn nyoe langsung bak TV. Apa? Jangan ka peugah ka thèe beuh. Ha, meunyoe neupeugah ka thèe, kan hana kujeuet peugah. Nyoe peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk neu. Droeneuh neupeugah nyan neueu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah. Peugah-peugah bak YouTube, malèe lôn. Nyata nyang bak bloe YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir nyata lôn. Tanpa jih. Meunoe hai mi meutuwah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kasét, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan lôn peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyoe foto inoe geulahap bak takue. Foto, foto, foto. Beutôi lé ureueng nyan, "Ah, neukeunong neujak lé foto sinyak lôn." Ha, geutreun ureueng nyang ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, bôh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geupoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, ganyang-ganyang di ureueng poto kurang ka habéh rukok samsu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô lheueh geuboh beudak geuseugot ôk geudong. Ya, poto jameun. Sap geudong. Watèe geudong ka. Nyang ureueng poto, sah, hai lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng poto, ka beu, meunyoe hana rapat, ijak, beurapat, beurapat. Sab tadong lom. Meusti tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng poto imak bak ulèe, meunoe beu Fatimah, ha? Ya kan? Poto jameun, ya kan? Ha. Ka beres ka, ha. Siap, ipoto teuk, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Mata bèk teupet, bèk teupet mata. Meutabli tu, tabli. Trap ibu tu. Ya. Oh, mata bli ya that. Ulang sampai trok lhèe goe poto. Artinya, mungkin poto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awaknyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah taha, abah si manok, abah, abah, puap, ibu tu. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, teungku teuhah abah. Ini bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn, ya. Nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ni peugöt kaset, ita nyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Teuh lé ureueng uma. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé, ramé ureueng peugah. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meuninggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ha. Peue ata teungoh lôn cerita bunoe? Ata nyang hana peunteng, ya, nyang neueunang ureueng teuingat. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusti contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka tuwoe, ya. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lom. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugöt Isra Mi'raj, hana peugöt Nisfu Sya'ban, hana tapeugöt lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang dalam merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu, peue hana penting Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, mak, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku? Tieu ureueng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubum, geurubum bakat, watèe uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureueng inong ngon ureueng agam, ipak ureueng inong i luwa lah ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Kayak tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Di mana-mana ramé ureueng inong. Nyang ramé ureueng agam nan teumpat. Lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam peunjara neu-eu ureueng inong ureueng agam. Le that ureueng agam. Pakon ureueng agam lam peunjara? Karena ureueng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkutkan ngon keuluwarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakèe moto beumewah, siat-at beumeutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam peunjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam peunjara. Nyan, neukalon. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureueng inong. Ya, inan lam. Inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik. Ih dunia ramé kamoe, ih di akhirat ramé droe. Ka, nyang taneuk peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe teuta-eu tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah penting jeuet keu buruh. Aneh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati hari pendidikan nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lom hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lawé sipin. Uroe nyoe na lom memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lom memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru geutanyoe Hijriah, i gob Masehi. Tapi tanyoe memperingati, cit nyan ka hana peunteng neukalon. Maka cit neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe cit na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nyan hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakèe meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajèe batik. Pak guru sôk bajèe batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watèe woe u rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb beugoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb beugoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, cit neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt, na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe, masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. I tanyoe peue kureueng, i tanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikeunang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikeunang Teungku Umar cit neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet. Teungku Umar kan bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikeunang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien bukan-bukan jalan. Nyan ci teumikir sigoe, ho mahasiswa, nyan ci teumikir sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Geutanyoe nyan tapeurayeuk ukeue. Hari Cut Nyak Dien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah. Meu Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Nyan tam taingat, ha? Pana tapeugah, na jameun sang teuingat lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teuh. Nyan jipeugah teuh na ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sang ka tuwoe. Nah, nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh pulang mata barosa, nyang ata barosa cit meuteungat teutan. Sebab hana, na nyang hana jeulaih lam awak. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh pulang nyang barosa nyang hana-hana jeulaih. Ya kan? Ha, meunyoe meunan nyoe keuh tapeurayeuk Maulid Nabi. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi nyoe? Uroe lam donya nyoe, uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gét, ci kalon mi. Nyak neutu'oh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? Di sisi Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah malam 27 Rajab. Pakon gét malam 27 Rajab? Karena malam 27 Rajab, malam Nabi geutanyoe geuék u langét meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya keu Nabi. Ka saboh. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét malam Senin. Malam Senin kah? Malam Senin lahé Nabi bak 12 Rabiul A. Nyan keuh malam lam donya nyoe nyang paleng gét. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, leubeh gét malam Lailatul Qadar." Pakon? Malam Lailatul Qadar Teungku malaikat geutreun. Malam lahé Nabi awai lom treun malaikat. Meunyoe malam Lailatul Qadar hana habéh geutreun malaikat, tapi malam daripada malam lahé Nabi, seluruh malaikat treun. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat soh langét. Treun mandum. Jak peumulia Nabi Muhammad. Oh, Teungku, malam Lailatul Qadar isujud bak kayée. Malam lahé Nabi kon bak kayée sujud, binatang sujud. Watée lahé Nabi geucok lé malaikat. Sab geutampong lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, ci neukalon. Geucok Nabi tanyoe peurtama geupeuék u angkasa. Di keudeh lawan geupeuék langét. Keupeue geupeuék langét? Jak peugah bak cicém deungon hipo, "Cicém! Wahai cicém-cicém nyang na di angkasa, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém Teungku jikupruek-kupruek sayeuep. Seunang até jibalek-balek cicém di angkasa. Seunang that até. Pakon? Memang janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak watée lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt. Kita nyang lewat nyang peubuet mancing mania, buah. Mbok bai ge punya. Ka Nabi Muhammad geuba u laôt, geujak peugah pengumuman bak eungkôt lam laôt. "Eungkôt, ubena binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt igrok mandum Teungku. Bum, jiteumugom, bam, bum, bam, bum. Ijungké-jungké balek Teungku, nyang kon surée Teungku, trok bak sabée jungké balek. Maka hantom daeu sabée jungké balek, nyang keu nyan tiga jungké balek, nyan jungké balek, pajan daeu mah. Malam lahé Nabi, artinya isi lautan semua senang lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeuplueng lom, geupeuplueng lé malaikat. Ho geuba, lauteun rimba geuba. Geuba lauteun rimba. Keupeue? Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang nyang na lauteun, lat, batat, kayée, batée, cangguek, purée, tiek, angsa. Mandum Muhammad ka lahé weueh. Muhammad nyang preh-preh ka lahé weueh. Ubena bak kayée sujud, gusab sujud. Ya, lahé Nabi. Bak kayée sujud, malaikat mandum geupeumulia geutreun, malaikat-malaikat geusujud, Teungku, sab bak kayée sujud, binatang sujud mandum-mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud malam lahé Nabi. Bui ngon asée. Nyang hana sujud. Nyang keujeuet mungken geupeugah saboh seubab lé Allah, bui ngon asée nyoe sampoe teupéh ngon jih payah tasamak. Jangankan taneuk pajoh, tacukéh jih Teungku, payah tasamak ngon tujoh goe ié, payah boh tanoh tiga. Ka nyan mi? Nyan kalon bui ngon asée hana sujud malam lahé na, nyang keu nyan dua boh laén mandum sujud. Nyan peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe na pro dan kontra. Nyan, ramé ureuëng setuju, niet ureuëng nyang hana setuju. Nyang keujeuet dak lam gampông lagée nyan, jiban tapeugah peuet tasie leumo kali nyoe mulod, setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang api-api ulée, seperti belah radé. Ya, lahé Nabi, nyoe dub leubeh Nabi Muhammad. Leubeh Nabi Muhammad. Toh lom leubeh Nabi Muhammad. Ci neu. Nyoe malam nyoe tacerita kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe untuk jeuet umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, na lôn peugah ka cerita nyan? Dalam. Dalam kitab An-Nawadir geucerita teungku bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet. Geuteubiet Nabi Isa geujak lam seupôt buta. Karena jameun ka golom na senter, teungku golom na listrik, ya kan? Beudôh Nabi Isa geujak, geujak, geujak. Watée geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét, watée geukalon ateueh bukét na cahaya putéh teungku. Cahaya putéh bulat raya. Sehingga Nabi Isa sangat penasaran, pakon cahaya nyan seumaken geupandang seumaken tari laju-laju, lagak laju-laju. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét. Geuék, geuék Nabi Isa ateueh bukét, rupanya geukalon teuk cahaya nyan aneuk batée raya sinan. Aneuk batée meucahaya tu. Ya, lagak that. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang keungkeue. Hana teuingat lagée tanyoe teuingat baroesa. Tanyoe baroesa, ka eu batée meulaén nyan cit ka teuingat keungkeue. Maka ureuëng baroesa teuta eu na uroe nyan ku na padum buleuen ka u likot. Tawaduk, tawaduk ureuëng ka teugeujak mata u yup teubiet. Hai ka laén bacut batée nyoe sang giok. Rupanya kalon u yup nyang keu bak kalon batée ku. Ladôm na syab bak meuteumeung asah, lheueh asah watée geupeugah keu batée incin geupeugah nyoe Sulaiman kurong. Teutrok gampông ikheun Sulaiman, kon kée kurong, ma-e kurong, bèk tudu-tudu kée. Nyang abéh gura han sép inoe beudôh jak meulaboh, jak mita batée, jak mita giok. Na nyang watée meuteumeung lheueh geuasah kan suab jipeugah keu batée incin geutanyong bak ureuëng asah nyoe peue that solar jipeugah. Solar geutat seunang até geutok-tok bak jaroe solar. Geuwoe rumoh beungéh ngon peurumoh geutumbok peurumoh peurtama ideubiet. Peugah solar. Teuh peurtama ideubiet. Ka nyang lôn keumeung peugah Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ban kalon aneuk batée nyan raya aneuk batée nyan. Meugeugisa-gisa teuk geu-eu teuh aneuk batée tabi. Teungoh neukalon-kalon ateueh aneuk batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa lam kitab An-Nawadir teungku seutôt. Ka keuh geukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that, ya Allah, hantom lôn kalon dubnoe batée lagak." Allah neukheun, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh lagak lom?" "Oh, peureulée." "Na nyang peureulée nyang leubeh takjub lom?" "Peureulée." Ah, ci kalon ateueh aneuk batée nyan. Ah, geupandang lom lé Nabi Isa. Watée geupandang ateueh aneuk batée nyan, thuek beukah batée nyan. Teuplah dua batée. Watée neupandang lé Nabi Isa, batée nyan teuplah dua. Rupanya lam aneuk batée nyan na ureuëng tu. Nyan, hana teujalok tu na ureuëng lam aneuk batée. Nyang keujeuet droe-droe ni hana buet, entah beungoh, cok parang-parang neuplah batée. Macam-macam iteubiet bak tungkat nyoe. Itu makanan saya yang dikirim oleh Allah. Meunyoe grah lôn iteubiet ie bak tungkat nyoe. Ya, meunyoe meunan ci neukalon teuh, ini janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanggong lé Allah. Jadi tanyoe hana peue ragu bidang rezeki. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureuëng kan sampai nyoe lakée meu'ah, kon artinya lôn hina ureuëng jak sikula. Na ureuëng uroe nyoe geujak sikula dubna geupeuhabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 sikureueng. Ya kan? Alheuh nyan tamah SMA 3, sikureueng tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampai 15 thon. Han sép ngon kuliah inoe, beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah 2 thon teuk, na nyang cok S3. Sampai teuka abéh umu nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Ah, untuk peue nyan? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Itanyoe ka S2 sare teungku. Na ureuëng S2 uroe nyoe hana nampak keureuja. Tapi watée tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong, "Soe po rumoh nyang raya that?" Geujaweueb lé ureuëng, "Ata toke bot teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureuëng po bot." Tajak u rumoh nyan tatanyong bak ureuëng po bot, "Droeneuh S padum umur jih jameun?" Geuseuôt, "Ah, ilôn S lôn teungku, ka ngapeue S sabé u laôt rumoh." Hana meututoe S ni, tajai ka S. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong soe po rumoh nyan, toke ureuëng meukat nyang pat glosir. Nyang soe po rumoh raya that nyan, nyang lhée tingkat nyan, pageue-pageue pakai remot. Nyan awak 2S teungku. Jak sikula kon teungku, S2 anu sabu-sabu. Awak sabu-sabu ubé raya rumoh, mi sikula tan ijak geutat raya rumoh. Itu dia, péng hareuem nyan Teungku, péng anggota dewan, paih that droeneuh. Ureueng-ureueng nyang ka duek bak kantô, nyang ka jeuet, ka jeuet keu rayeuk-rayeuk uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-bé raya rumoh. Peue ka paih that péng awaknyan, sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Ma awaknyan hana ilét-lét, awak sabu-sabu ilét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe gampông ipeungaroh aneuk tanyoe, sidroe aneuk ipeungaroh, sidroe korban. Tapi ureueng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan sigoe pajoh korupsi tanyoe, ka bu gob saboh Aceh ngu. Soe brat gobnyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Nyoe teungoh bela keunoe, keunoe kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom, kon tingkat takoh-takoh nungku lubô-lubô teuculok u luwa. Han, saban cit nyan. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem sang-sang. Lagèe peugah nan, watèe tacue péng 1000, pancuri. Tacue 2000, pancuri péng. Tacue 1 juta, pancuri. Watèe ka le cu, watèe ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Nyan beda nyang keu nyan. Meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuem dan nyan muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajèe jah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi lampah bak ulèe teungku. Asai ka ceumeucue kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Mah aneuk bom tapungut. Ka lé, peubuet ka keunan ni plueng. Meunyoe meunan cit neueu ceurita tanyoe dum beurah. Peue ka droeneuh? Ceurita Nabi Isa bunoe kan? Nabi Isa. Geutanyong bak ureueng nyan, nyan kalon rezeki geutanggong lé Allah. Maka bèk ragu keupada rezeki. Le that-that ureueng lam kubu deungoe mubalek kiblat, geupeugah lam kitab, mubalek kiblat. Watèe tatanom kiblat u barat, tapi watèe geubongkar singoh watèe teusuet, le that-that ureueng keudeh muka keudeh u timu. Pakon? Karena ragu deungon rezeki. Ureueng nyang ragu ngon rezeki kafé rupanya. Tingkat ragu teuka rezeki hana geutanggong lé Allah kafé. Hana beutôi nyang beurangkat ulama jih. Tanyoe rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tamita, na rezeki nyang tanyoe tajak bak rezeki, na rezeki nyang rezeki nyan jak bak tanyoe. Meunan geupeugah lé Allah. Hana patéh droeneuh. Tanyoe na talumpoe Jackie Chan jak peugöt rumoh keunoe u Aceh. Hana, geupeugöt tsunami Tuhan, ibeudôh Jackie Chan nyang pat peugöt rumoh tu. Rumoh Jackie Chan. Iji Jackie Chan keunoe jak peugöt rumoh. Rumoh Cina-Cina, Tionghoa, uroe nyoe pakat lé Cina nyoe, rumoh ka lheueh taduek deh. Ya kan? Ha, ni kan. Igob ipat i luwa, tanyoe empat. Tanyoe hana payah tajak keudeh, trok ijak keunoe. Tanyoe hinoe di Tibang Teungku, mu Medan hantom tajak. Tapi silop, tanyoe uroe nyoe tasok silop Jepang. Dari Jepang teuteumong tu. Boh manok nyang dipajoh ata Australia uroe. Ya kan? Boh manok ata Australia tanyoe, lé nyan boh labu, labu Jepang, silop, silop Jepang, gunci ata Inggris tapakai. Ata mata Jawa takai, dapak ku. Kan campli, campli Cina dia. Ha, le lah pokok jih kan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakèe bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakèe bak Allah beumudah bak meuteumé. Meunyoe rezeki tanyoe ka geukeubah, Teungku, beurangkaho cit ka rhot. Teungku Takdir Fireza nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng gobnyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan hideh meutuléh péng, ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka eu, peue kapreh nai Aceh." Aceh maté ma, keuteuseuet lé Erdogan, ka beuet 300 ribèe jok péng, meugi Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe Teungku Takdir. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inai, awak beuet 300 ribèe jok, keunoe jak. Ikheun lé Erdogan, ikheun lé jak, rab 1 miliar jok péng, lheueh nyoe. Cuman teungoh kupike, péng lôn bak Erdogan, pajan kuajok. Coe rezeki, teuta ka hidung, teuta kumiru bak foto. Takdir Fireza nyoe soe samping, Abdul Wahid, oh, suruh kemari, ada duit dia, 2 miliar. Bukai ni. Bro, kena yuk pidato, kah ni, oh, dengar bahasa Aceh. Ya, kena you all, yuk péng 2 miliar pulang aja. Tak tahu bahasa. Bukai lé, teuka meurunoe basa Turki ukeue. Ho ka trok cerita. Nyang lama hana habéh-habéh cerita. Cerita Nabi Isa bunoe mantong bak nyan bèk tuwoe. Peue-peue nyang lôn pidato nyan beuna teuingat tu, ho woe lom. Bèk hana meuho woe, ilôn pih bèk sampai hana ho woe tu, lôn woe keudéh u barat lom labo. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batée nyan, "Hai, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Lam aneuk batée. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watée uroe cahya peungeuh teumbôs u dalam, tanda ka, watée uroe cahya jih teumbôs u dalam, tanda uroe. Watée malam seupôt teumbôs u dalam, berarti tanda ka malam. Berarti tanda uroe, tanda malam, ya, seupôt ngon peungeuh." Geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'ami'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk Teukeujot Nabi Isa, teungku, ibeudôh bulée, geuh hana geutanyong lé bak ureueng nyan, 400 thon lam aneuk batée, peue tatanyong? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ya Allah ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe 400 thon geuibadat lam aneuk batée, ya Allah?" Na ya Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Na Isa, na, na, soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah, "Umat Muhammad." Umat Muhammad singoh umat nyang ubit-ubit, ureueng jih ubit-ubit. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala keu jih leubeh rayeuk daripada ibadat ureueng nyan 400 thon lam aneuk batée. Simalam ibadat umat Muhammad, bandengan nyang 400 tahun ureueng jih ibadat. Maka watée geudeungoe meunan, kri geumo Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, suatu saat aku menjadi umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena rayeuk that pahala umat Muhammad. Padahai Nabi Isa ka jeuet keu nabi nyang ka jaminan syurga, tapi geumeulakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad nyang ubit. Hai meunyoe tabandeng nabi ngon umat ka rayeuk that nabi, tapi peureulée geuh nyan beujeuet keu umat Muhammad, nyan duek leubeh Nabi Muhammad. Lôn peugah lom keulebihan Nabi Muhammad, beu teuk inoe baru tapeugah keulebihan tanyoe. Artinya malam nyoe dua boh keulebihan. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad dan keulebihan Nabi Muhammad jeuet keu nabi tanyoe. Nyoe teungoh lôn peugah keulebihan nabi lé kan. Nabi Adam, manusia pertama geuciptakan lé Allah. Manusia pertama. Meunyoe tacerita dari dasar Nabi Adam, panyang cerita. Sampai geulakée beuna Siti Hawa, ya kan? Panyang cerita. Rupanya meunoe mantong lôn peugah singkat. Sineuk keulebihan Nabi Muhammad. Di Nabi Adam neuku watée lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga, dua. Dua lam syeuruga, hana ureueng laén. Jadi pantas that-that Nabi Adam seandainya geukheun bak Siti Hawa meunoe geukheun pantas, cocok. "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok kan? Ci cocok sebab dua geutok lam syeuruga hana ureueng laén. Tapi Nabi Adam hantom pernah geukheun meunan. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ijeuet kheun bahasa nyan. Watée iduek ngon cewek bak tutui peugah, "Dunia milik kita berdua." Ikheun lé po inong, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak, Dik." Watée itanyong dudoe Honda teupo, Bang, ata ngon pakai dia. HP ata abang. Mam bajée sang ubeuet that lagèe ata adik. Jadi nyang ata droeneuh ata pruek jibi geunteuk nyan nyang tadi. Bak peugah dunia milik kita berdua. Panyang mandum ata gob. Nabi Adam dua di dalam syurga, tapi hantom pernah peugah nyan milik kita berdua. Rupanya bak saboh watée na bak kayèe sibak lam syurga. Allah geularang Adam ngon Hawa, "Adam, silakan kamu makan apa saja. Hawa, silakan kamu makan apa saja, terkecuali bak kayèe nyoe beuh. Nyoe boh kayèe nyoe bèk pajoh, bèk pajoh." Hana peugah nan boh khuldi nyoe. Hana peugah boh khuldi, hana kheun boh khuldi. Soe cit boh nan? Iblih. Jadi nyang boh nan boh kayèe khuldi itulah Iblih. Irayu lé Iblih, "Adam, pajoh keudéh boh nyan. Gata na reuncana geuneuk peuteubiet lé Allah u luwa syurga, Adam. Tapi meunyoe tapajoh boh kayèe nyan, Allah geupeukeukal gata, maka boh kayèe nyan geuboh nan khuldi." Nyan Iblih kheun. Khuldi, keukal. Maka ka keuh Nabi Adam hék geubeuteun-beuteun hana geupajoh. Rupanya irayu Siti Hawa. Akhirnya Siti Hawa pajoh, teududoe pajoh Nabi Adam. Singkat cerita, bandua ureueng nyan pajoh boh khuldi, ka boh kayèe geularang lé Allah, geucok lé Allah karena ini sebuah larangan. Tapi dosa bak hakikat hana nyoe. Artinya bak Allah hana dosa ya. Keu seubab mantong geupeugah lé Allah. Karena melarang perintah Allah nyoe peubuet lagée larangan Allah, maka geucok geupeugét donya, nyoe hikmah nyang pertama. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya, geupeupisah. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutreun bak teumpat nyang paleng seuuem, seuuem that-that, meugudum-gudum seuuem. Meusibak bak kayée tan timoh, meusineuk naleueng tan na. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Nan teumpat India. India lewat ladong keudeh lom. Siti Hawa geupeutreun bak saboh teumpat nyang suasananya sama, seuuem, tutong, uroe cukôp geuseuuem, bak kayée meusibak tan, naleueng meusineuk tan, bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Jadi, uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon jeuet, jid bahasa Arab, Jeddah. Jiddatun artinya nenek manusia, nenek perempuan manusia. Bahasa kamoe Aceh Teumieng, nek neung, sebab kamoe nyang agam nek gam. Keujeuet ubena gam-gam, keudeh nek bak kamoe. Nek gam. Kan? Lôn tuan teumasok gam. Mah na peugah-peugah droe. Ha, meusti inoe na gam, lôn tuan gam. Han patéh, pareksa han deuh. Tak tamong lawét tapi. Masa duek noe inong jak kira lôn hai ko. Gam lôn kibang kan. Hai agam kan. Sampai na saboh gampông lôn jak ipeuleumah ku nyan. Nyoe awak nanggroe ku. Nyoe awak nanggroe. Nyoe awak nanggroe. Lôn peugah, lôn awak akhirat ka akhirat. Keh, hai, bu, lôn awak nanggroe jih. Oh, nyoe jih. Ha. Nanti kira nyoe awak nanggroe. I, i, maté, di kira awak akhirat. Awak nyan awak nanggroe, jih keujui. Nyoe awak nanggroe nunggu, awak nyan meureumpok jih nunggu ikai, kira awak akhirat, kira awak akhirat, teupeu na. Kai lé, pupuk ka keunan. Lalu oleh orang lain. Peugah bupah di karuh guna. Bukan lé. Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu neneknya manusia. Kamoe hideh nek neung meukheun. Aceh Utara, sebahagian Aceh Utara na ikheun masyi. Masyi. Alèh nyan Aceh Utara sebahagian nyang agak kota bacut na ikheun mami kheun. Di Aceh Pidie mayok dah. Hina ban Aceh apa? Odong-odong. Odong-odong. Dah. Ana dah ada buang. Pokok jih peurumoh nek agam tu, ya, tu, ya. Itulah maknanya Jeddah bak geupeutreun Nabi Adam di India. Dudoe Nabi Adam meunan treun u donya, teukuklik sabe-sabe Nabi Adam meunangis. Geumo sabe un, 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 un. Sehingga ié mata Nabi Adam nyan ka meutamon. Kon 1 buleuen, 2 buleuen, meureutoh thon mo Nabi Adam. Teuingat masalah pajoh boh khul, rupanya bak ié meutamon nyoe, akhirnya Allah Taala geupeugah cicém. Kana cicém? Bak ié. Nyang keujeuet cicém galak jak bak ié. Rupanya ibeudôh cicém jak jieb ié. Pak cicém nyoe. Cicém nyoe ada jieb ié ngon idang. Gede. Rupanya ibeudôh jak jieb ié mata Nabi Adam, ku karena ié mata Nabi Adam. Rupanya cicém ngon cicém ipeugah haba. Ipeugah lé cicém nyan, "Hai, hai, mangat that ié nyoe, leumak that nyoe, mamèh that ié nyoe." Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ijek lôn, ha?" Geulapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe ijek lôn, ya Allah. Ipeugah ié mata lôn mangat that, mamèh that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, beutôi nyan kon diejek. Cit ié mata ureuëng nyang teuingat keupada dosa, rasanya malah leubeh nikmat di sisiku. Maka nyoe keuh ié nyang paleng gét." Ya, ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu dosa. Sehingga bak ié mata nyan timoh bak kayée geupeugah lé Allah. Dua macam jeuneh bak kayée timoh. Nyang peurtama bungong lawang. Bungong lawang kleng keuh nyoe, ata tatiek lam kuah nyang putar geumit. Ah, bungong lawang kleng nyan bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet kan karena dasar jeuet bak ié, maka jih lam ié tatiek lam kuah, tatiek kuah, tatiek lam kuah. Nyang keudua, pohon kayu manis. Pohon kayu manis, kulét manéh basa nyoe. Kulét manéh, ya, nyoe pih bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet nyoe tatiek lam kuah lam. Nyang keujeuet hana patéh cit neuteh tiek lam kuah beuteuga neutiek bnu mi sampéng kuah neudang, neuteh ipo kuah lam mata, iteubiet lom ié mata. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan? Teuingat Nabi Adam, boh peue tadong, ma bak-bak thot tamoe sabe bak tajak seutôt Siti Jak seutôt Siti Hawa, beudôh Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa. Geubeudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak lam uroe tarék, su'um that-that, meugeudong-geudong, hana RBT meusaboh, hana sot mari mancit dua geutôh Siti Hawa. Jak seutôt Siti Hawa. Jadi meuploh-ploh thon jak. Bak jak meuploh-ploh thon nyan, meureumpok lah saboh bukét, Bukét Manyang. Nabi Adam tinggai di, bah taék ateueh bukét. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan lah Nabi Adam menadahkan dua tangannya, Nabi Adam berdoa. Meunyoe meubahasa nyoe meunoe leubeh kureueng doa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi, ya Allah, beumeureumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Beumeureumpok lôn ngon jodoh lôn lom keulai, ya Allah. Ka treb that beupisah kamoe, ya Allah. Neubi beumeureumpok lom, ya Allah. Rupanya watée lheueh neumeudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa teungoh geujak jih. Nampaklah Siti Hawa. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Jabal, peue makna Jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Ya, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng nyang jak u haji, nyan jak keunan, ya, bak Jabal Rahmah. Atau tajak umrah, iba cit biasa lé travel keunan. Trok keunan, ureuëng berlomba-lomba ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh. Tugu raya, tugu lagée tugu bak Simpang Mesra nyan, ateueh bukét jipeudong. Rupanya lôn kalon na tulisan meunoe tuléh, meunyoe bahasa geutanyoe meunoe tuléh, "Jangan corat-coret." Artinya bék cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée taék, watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh ici tu. Cit ka meunan akai awak tanyoe lagée taeu tulisan bak kakong nyan, "Dilarang naikkan sendal sepatu," taeu watée ka meuleuhop pintu kiban bék tapeuék. Rupanya bak tugu nyan imiyueb ituléh, "Jangan corat-coret." Ban taeu watée ka peunoh bak tugu, rumoh nampak coret lé, ka peunoh ituléh. Peue ituléh lé ureuëng? Ureuëng tuléh jodoh. Jadi Nabi Adam geulakée jodoh inan, maka ureuëng tuléh jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong otomatis tuléh nan ureuëng agam lakée jodoh bak Allah. Ya, awak Arab tuléh bahasa Arab, awak Inggris tuléh bahasa Inggris, awak Indonesia tuléh, mandum tuléh. That jai lôn kalon mandum ka meucici-cici, lôn ka dua goe lôn jak lôn kalon, hana lôn teupat tuléh. Ka peunoh tuléh lé awak nyan, lôn na tuléh na, lôn takot meutuléh na, na teuh peurumoh nan peurumoh gob, jodoh gob, rek keu lôn teuh gabuek gob lom. Ha, jam poke ka keubah inan gitu. Sebenarnya nyang geuyue meudoa, hana deungoe lé, ya? Yue meudoa, maka ureuëng li tuléh-tuléh nyan pasti meudoa na di bukét nyan. Iduek lam lungkiek batée, batée raya-raya mi. Iduek sampéng batée untuk meudoa. Nyan pasti meudoa meunoe, nyan ka lôn prediksi doa pasti lagée lôn doa. Meunoe keuh nyan ku, nyang agam-agam, muda-muda, nyang peureulée duek dua tu Honda bak jalan. Nyan sai trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih. Gadih kan tujoh boh nami. Nyang gadih-gadih, tetrok gadih meunoe meudoa mi. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang peureté. Nyang duek yum lata. Na nyang ka geukode han geubi peugah. Ka peugah laju tiga tawoe hana masalah. Nyang tuha-tuha nyang ka lheueh na peurumoh trok keudeh lakée cit. Meupeulakée teungku kana jodoh, lakée tamah. Nyan meunyoe peurumoh na likot, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa, beu kheun. Nyang keujeuet ureuëng kheun doa, ong, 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 nyan harap até. Bèk na kheun amin barangkaho, nyan soe meudoa. Ya, ladôm na ureuëng na. Amin. Amin. Tak ada apa dah. Ladôm cit meudoa, anjing. Ladôm kheun meudoa. alaikumus siyam. Amin. In kuntum ta'lamun. Afala ta'qilun. Padahai afala ta'qilun teuboh makna peue ka hana utak. Tu'oh likot. Amin. Itu ya Allah hana utak. Innaka la majnun. Innaka la majnun, peue kah pungo kan dua. Iyo lah, ya. Amin. Neutueng kamoe pungo, ya Allah. Cukup bangai ureueng likot. Nyang keujeuet ilong meunyoe ureueng baca doa meu-op-op hana kuat patéh ke. Hana tong kadang aja. Ya kan? Beuraya-raya laju. Na masa raya, ci deungoe. Na masa tapeurayeuk lagèe seumayang. Seumayang na sir, na jihar. Teuleuho sir. Watèe mugreb jihar beuraya su, insya beuraya su. Tameudoa lagèe nyan cit. Watèe lam kawan ramé beuraya, nyan iseuôt amin lé gob. Na doa nyang ubeut, tameudoa hana raya su. Pat, sidroe di rumoh. Ya, meunan. Bèk meubalek nyoe. Watèe lam kawan. Di rumoh. Wah, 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 ngek di rumoh. Wah, ngek bak igoe geutanyoe. Ka. Rupanya na ureueng agam geumeudoa keu peurumoh geulikot, geukheun bak peurumoh, nyoe ka kheun amin beurayeuk. Geumeudoa di lakoe geulikot. Ya Ilahi, mah hana raya geumeusu. Ya, nyoe mah hana lôn raya geumeusu, hana neuteupeue teuk. Nyoe keuh nyan latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Kan saboh teuk, sabab saboh hana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng meunasah tibang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Di peurumoh likot hana geuteupeue, geuteuôt lagèe apa beuna. Amin. Hana geuteupeue, sangkira geuteupeue. Nyan batèe bak ulèe geukhok. Ya Allah, Allah keudeh utibang, bèk keunoe nyang meudoa kon-kon ma nyan. Tapi kan hana geuteupeue geusot. Amin. Nyang aneh, peurumoh na doa khusus likot. Siap. Hana peugah-peugah cit bak lakoe. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Jadi jak u Arab nyang peuke rupanya. Pupu Arab kau kurung raya mantong keunan. Inan, inan seuleusai masalah. Pat neuheun, na neuheun, la neuheun, han seuleusai, la neuheun tatumpok. Nyang bang ureueng nyoe lakoe lakèe nyoe peurumoh lakèe jih, boh pajan teuguwoe karu lé lom, woe haji karu. Woe umrah meupaké meucre dua, rupanya doa laén ini. Bukai lé. Hok ka trok ceurita. Hana leugeuleu dakwah lé. Nabi Adam bubuet ka keunan. Nabi Adam watèe lheueh geumeudoa, rupanya deuh Siti Hawa. Geutreun Nabi Adam, jak meureumpok ngon Siti Hawa. Tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ata Arafah? Arafah artinya makrifah, kenal. Artinya padang kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa di donya. Nyan. Watèe meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa teungku, Nabi Adam hana kheun keu lagu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe lagu, tapi-tapi dempeue lagu. Udép nyoe cit kangen lagu, lagèe nyoe dakwah beuna lagu. Idroeneuh ka bunoe ka neupreh-preh lom lagu, hana lagu lom. Nyak preh man. Nyak woe ju hana lagu. Hai lagu lé. Su teuka lagèe su, lagèe su meutotang. Ka bai teumu lagu lom. Aneuk miet muda lagèe nyoe cineue watèe éh malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru teungeut. Nyoe taculok beuet lam punyueng, maté mama nyang teungeut. Tapeudeh beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang poke ureueng. Salah-salah panitia ipoh. Poh 3 malam peudeh beuet mengganggu orang tidur. Cit na ureueng peugah, ya kan? Meusuboh mantong kadang-kadang rab suboh tapeudeh, peudeh tiep ai bah, mengganggu orang tidur. Beuet mengganggu orang tidur. Ureueng jak ngon Honda AU jalan, pakah neudong jalan, stop kok bina mengganggu orang tidur. Nyan, meunyoe tapeudeh beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeh musik malam, dung bam bum bam bum, simalam beungéh. Nyan peuduek keyboard di sampéng rumoh tanyoe. Di ureueng sampéng rumoh blah ranoe karab abéh umu geupuléh geudeungoe keyboard. Ya kan? Baroesa cit neueu Jawa, ya kan? Teungoh keu teungoh lagu nyan, lagu peue? Stephen peue? Stephen, Seventeen. Seventeen, teungoh grob-grob geugulong ju lé Allah Taala. Ngon iya nyang grob lam tsunami. Ha, itée Aceh pih lagée nyan. Nyang ukeue na rencana peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cen laju. Tapi ka preh kuat woe lôn lé. Sampai keke roh keunan. Ka lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, itanyoe cit lagu tapi uroe nyoe cit ureueng inong na rah ija di ôn ka peugah tinggai rah ija keu lagu nyuci, nyuci sendiri. Na tabun bu ka peugah masak, masak sendiri. Beudah geujak bak mall lom meusireuk bam rubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk inong lawét nyoe cit neukalon. Aneuk inong lawét nyoe. Nyan kon beulaén sapeue hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh dah. Alah. Nyan aneuk dara bibir raya iman HP, ku tijak meunoe iman HP, tijak HP. Cecek ikan jih kena HP. Nyan ho nyang jak nyang keu HP nyan peuleumah hai jih ngon HP. Watée tatanyong HP nyan padum yum HP, 3 juta seungoh, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta teungoh, ya. 1 juta teungoh ék bloe. Nyang han ék bloe nan teupeue kitab. Ibeuet engku kitab matan takrib nyan, ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Geutanyong lé teungku ikah na kitab, hana, gat lam geubloe. Yum kitab matan takrib 7000, han ék bloe. Cina eu rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe, TV LED tanyoe, alèh nyan AC tapakèk, padum yum AC, 3 juta teungoh, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe, nyang han ék na nyang keu Quran lam rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk deungon saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Ah, nyan untuk na kadang-kadang lôn kheun na, nyan tuléh droeneuh watèe woe hana nyan teumurka dosa. Quran ngon Quran teumeuet. Itu nyoe Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100 ribèe, 100 ribèe, limong boh 500, 500 ribèe Quran limong boh, HP 1 juta teungoh saboh. Nyan keuh sifeuet nyoe, helm 400 ribèe aneuk miet muda, ibloe helm 400 ribèe, pakèk nyang gèt helm 400 ribèe. Ibloe 400 ribèe, nyang han ék ibloe nyang keu tupi nyang 30 ribèe. Uroe Jumat ijak u masjid, u masjid tan isok tupi dum. Cina eu tanyoe sifeuet tanyoe lakèe meu'ah. Cina eu malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, ureueng inong nyang na di Kibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak cina mandum pakèk jilbab. Mandum salihah malam nyoe keutingoh hom kan. Malam nyoe mandum meujilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan tajak bak dakwah. Nam deh tanyoe agam tasok tupi tajak bak dakwah. Bajèe beulagak bèk ngon bajèe oblong jak bak dakwah. Bèk ngon ilu-ilu model beukah lapan pat beukah lagèe ikab lasèe lu. Itanyoe kan bak dakwah jak lagèe ilu beukah inoe, bajèe-bajèe oblong tupi tan. Meunan jak bak dakwah, entai eu lagèe ureueng lét bui jak bak dakwah. Ileumèe hai lôb lam ulèe teumeudan nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lom. Beugöt barô tadeungoe ileumèe. Hai tamong bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Keubiet kan meupikir keu hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan kepada kita, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe kajak kuat nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Watèe deungoe nyoe na amal. Pakai nyang lôn peugah, helm 400 ribèe, tabloe, tapi jak masjid uroe Jumat hana helm, hana tupi deh, 40 ribèe. Beuna tupi deh. Droe-droe nyoe hai muda-muda, beu-o neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe, neubloe tupi model beuneung, neusak lam gantong. Watèe disaah seumayang neusok, kadang beu-o neusok malèe. Dan seubeuna jih hana peue malèe deh. Peue nyang ka malèe nyoe budaya tanyoe Islam. Nyang meunoe cara Nabi nyoe, tatôb pakaian, tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok além kan. Ibrahim sok-sok além ikheun ya. Kan jeuet tabalah. Meusti kheun, sok-sok além tabalek, sok-sok bangsat. Oh, ya. Sikheun, ada bau sorga ya. Ikheun geutanyoe bau sorga, itu juga dengan tabalah bau neraka cukup kheng belar nan. Apa malèe? Ya. Inilah tanpa terasa tanyoe ijajah, keuneuk ijajah. Tanyoe dumpeue ka ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan terharu that lôn, ban lôn jak keunan sah, empat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, rumoh Aceh nyan. Masya Allah, nyan keupat tinggi rumoh Aceh lah. Peugah na dua boh rumoh Aceh. Nyan nyang hayeue. Nyan meunan. Inilah peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neu-eu Padang, ban ta-eu kantô-kantô gob di Pariaman, di Padang, ku sab, ban ta-eu kantô sab, cibak rumoh Padang ju, rumoh gadang. Ha, rumoh beuleu tincu ateueh. I keudè-keudè peugah, daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh, kon rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jih peugah Teungku gamai. Nyan ban ikoh. Ikoh rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh uroe nyoe hana tatu'oh lé. Nyang khudroe kantô bupati uroe nyoe ci peugah lagèe rumoh Aceh. Kantô gubernur beuraya peugah rumoh Aceh, bumeuhi. Itu ka rumoh Aceh ipat saboh peuduek deh. Tijak lé ureueng bai tamong dari hideh keunoe, hana teupat Aceh. Intai eu kantô bupati, eu kantô dewan manoe, hana meutatu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han paih. Hana meutatu'oh pih. Kamu beu rumoh beu raya meutingkat-tingkat, teuduek peuduek pucak ai watèe. Na nyang tapiké peue meuseujid. Na nyang roh tapiôh, wan tapiôh, kantô pak ka gleh nyan. Itu kan salah saboh segi kan? Salah saboh segi, artinya adat budaya geutanyoe ka ijajah gob. Ini mantong kan, peutreun nyoe kita peutreun taglang gaki lam dalam kali ya. Tapi ijajah. Pakaian-pakaian droe teuh hana meuri lé ureueng Aceh, sôk pakaian han tateupeue lé ureueng Aceh. Malah ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teupat tebak. Meudari segi profil wajah mantong, cukup susah tatebak ureueng Aceh. Hana patéh. Mudah tatebak gob. Ban ta-eu sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata lukib Cina. Ban ta-eu putéh lagak meunan, meuhi Jepang. Ban ta-eu raya panyang, Amerika. Ikoh meuri ju, Belanda. Taturi gob. Meujawa mantong, nyoe lakèe meu'ah na awak Jawa. Meusi na Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, ta-eu rumoh miyueb-miyueb nyan awak Jawa. Taturi, awak Aceh hana teupat tanda. Ci neu-eu tipe ureueng Aceh, nyoe lagèe lôn peugah. Ban ta-eu gob meusi luwa nanggroe di, Belanda di, India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban ta-eu sép putéh, peue ureueng lé. Teuntèe basa Aceh peugah ba. Masya Allah. Ya kan? Ha, maka ci neu-eu awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneuk. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyan ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang tu. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum, Allahumma ghfir lahu, beuluwah kubu. That raya Abu Pantan. Meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka ci neu-eu awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika. Nyang lukib leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang dia. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cibèe-bèe sapeue hi nyoe. Kita tentang nyoe peue. Hana toh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyoe bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 ndrata lé, bodrin, wah, tageumpang, wah, tageumpang. Siang, wah, tageumpang, blai buka plang, siang. Tu dapat tahu lah, dapat tahu lah plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neukeucak ni inong dalam. "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" "Nggak tahu. Nggak tahu bahasa Aceh." Pat tinggai. Tipai. Tumbo, tumbo. Sakit hati. Hai, meunan lah contoh bèk ilak awak Sibren tu kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Sipreh. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tameureumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe tu? Takheun aneuk jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris pih hana leupah-leupah awak nyan. Hék meurunoe bahasa Inggris inan, inan bapak, inan pak jurusan, baik nyang inan. Ah, inan. Ka inan awak nyan dudoe nang awak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, ka lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, inan baét tinggai. Meurumpok awak Awak ureueng gampông ku takdir na kan? Tapi na ke daerah nyai tungkop na. Meureupa Pak Geuchik. Lu kan ngereh ma Pak Geuchik. Anda ya Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Beutôi Pak Geuchik, Tiger name, beutôi lah. Ngon Ku Imum meureupa. How are you, Ku Imum? Beutôi Ku Imum, ada aneuk kayu kah Ku Imum ni. Kupuh ke Inggris. Bukan jak aneuk. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Ka, ci neuneuk lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP, mieu. Di ateueh seupôt, cok HP nyan. Keunan bak tutoe, bak tutoe panyang nyan. Di gob na nyang keumawe belarangan macam lah. Nyan bak HP hana tuwoe, selfie. Bak na jaroe dua ni, ya. Betul. Ha, nyan hanse, nyan hanse kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh putreun-putreun jilbab. Weh, lewat tu. Tuléh na. Pipi ini sudah kayak bakpao. Kayak bakpao. Ha, nyan hanse ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ha. Ikuti. Trend foto. Telefoto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Saya tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si ontok hana laén. Atau tuléh, bèk hana sagai. Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia kali, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat, berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak limong pluek. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu, pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langtring aja lah. Buka le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn buah lagu. Di po agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi keu. "Dek. Ilong kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na." Teuka jak u rumoh, meuweue ata. Seuôt po inong, ilong pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka jak u rumoh, rubah rumoh. Di Nabi Adam, hana kheun keu lagu. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, teubiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan kheun Nabi, rupanya itulah tidak henti-hentinya di mulut Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana zalamna, ya Allah, Rabbana zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Rupanya cukup treb geumeudoa keu Nabi Adam. Meuthon-thon doa Nabi Adam. Ternyata doa Nabi Adam tergantung di antara langit dan bumi. Meugantung doa. Hana geutueng doa lom lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Di saat Nabi Adam geutamah doa saboh teuk. Peue ata doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô teumbus doa. Nyang keujeuet doa geutanyoe meunyoe hana seulaweuet, wah, hantom langét. Rupanya watée geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ya Allah deungon beureukat Muhammad." Barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad ka lheueh kupeugét keu Allah? Muhammad ka lheueh kupeugét. Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad yang terakhir. Kan paleng treb that-that keudeh ngon umu lheueh nabi-nabi laén lé meureutôh-reutôh thon. Meuribèe-ribèe thon, Adam, Idris, dari Adam keu Idris padum ribèe thon, dari Idris keu Nuh, alheuh nyan dari Nabi Nuh keu Nabi Saleh. Tingkat Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong sampai peugah keu lagu, 600 thon lé Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam. 600 thon, artinya 6600 thon lé Nabi Isa, sampai na jameun saboh meuleueng bacut treb, baru keudeh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nyoe dari Nabi Adam keu Nabi Muhammad ka meuploh ribèe thon. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kah Muhammad dalam geupeugah keu Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn, ya Allah. Fayanfukhu min ruhi. Watèe neupasoe roh lôn, watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh Nabi Adam iék watèe trok bak takue. Wa rafa'a ra'si. Aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nan teupat tiang aras? Bak langèt ketujoh. Nan teupat langèt ketujoh? Ya, ateueh langèt keunam. Bèk tanyong langèt keunam, ya, ateueh langèt keulimong, ya, ka payah panyang ju ceurita. Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras. Rupanya bak tiang aras maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan ureueng nyang mulia, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ya, leubeh Nabi Muhammad. Ka? Padum boh ka keulebihan Nabi Muhammad? Dum Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Di Nabi Adam pih geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Itu keulebihan. Le lom nabi-nabi laén nyang geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Tapi bèk nyan lé tapeugah, ka saboh. Itu keulebihan Nabi. Nyang keudua, keulebihan geutanyoe malam nyoe geupeugöt sibagai umat Nabi Muhammad. Peue that leubeh teuh? Ha, cit deungoe leubeh tanyoe, bèk hana teupeue droe leubeh. Nabi Muhammad, nabi yang penutup, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Artinya, tanyoe umat nabi yang penutup. Berarti tanyoe pih yang penutup di antara umat-umat nabi yang akhé. Berarti tanyoe umat yang akhé. Peue that leubeh akhé? Nan teupat leubeh akhé? Lagèe ceurita bunoe, Abdul Wahid phôn, Abdul Samad terakhir, leubeh Abdul Samad, sabab akhé. Neubeudôh malam nyoe neujak bak dakwah lhèe neuh, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuk sidroe, lhèe neujak. Rupanya teungoh-teungoh dakwah, ibeudôh aneuk droeneuh bru jak woe. Ka iwoe aneuk droeneuh. Karena jih awai woe soe ipreh. Ipreh mak, ipreh yah, ka. Rupanya geubeudôh peurumoh, geuka siteungoh 12 geujak woe peurumoh. Aneuk gunci bak lakoe, soe geupreh? Geupreh lakoe. Lakoe nyang teurakhir that geuwoe, ka habéh iwoe gob, barô geuwoe gobnyan. I lakoe gobnyan soe geupreh? Hana preh meusidroe pih. Ureueng teurakhir pane preh. Ya kan? Kecuali geupreh hantu, ya. Meunyoe meunan nyang teurakhir hana preh gob, keu meunan ceurita. Ha, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang teurakhir, keupeue bèk payah preh gob. Pat tapreh? Lam kubu. Han patéh cit neueu contoh. Adam, Idris, Nuh. Nabi Adam hana tadeungoe na umat, ka tadeungoe umat Nabi Adam kan? Nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam, Idris, hantom tadeungoe umat Nabi Idris. Nyang sering tadeungoe ceurita umat Nabi Nuh, ya. Ha, Adam, Idris, Nuh. Ha, dari Nabi Nuh, dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribèe thon ka? Padum reutôh ribèe thon? Tatuléh bak komputer, lakèe meu'ah komputer, hai kira lé nyan. Artinya sudah ratusan ribu tahun dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Lôn tanyong, Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, umat Nabi Nuh pat? Lam kubu, lam keulumbu droeneuh. Lam kubu. Keu nyoe lam kubu. Ureuëng lam kubu kan dua macam, meunyoe kon seunang susah. Susah ureuëng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureuëng lam kubu teuntée keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jiseuôt, bung, geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jamok. Geucok tungkat malaikat geucungke. Geucungke teusuet, nah, geutanyong lom, ata thot, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han jiseuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabe malaikat. Sabe-sabe nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuk, mulai phon jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Geutanyoe ditibang mantong pipéh rukok droe. Ya agam. Ya inong mantong baju-baju bumbong karet. Ha, sineuk teuk awaknyan keunong poh. Cuman umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribèe thôn keunong poh. Teuntèe geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai kia ureueng lam kubu meunyoe keunong." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampai pajan neupoh kamoe?" "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak tibang golom habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat Muhammad, bunoe bali mulut." Nyan, eh. Nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh jih mantong takhém-khém. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai? Laba tanyoe akhé. Nyan, hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zaman bèk trép lam kubu. Nyan, ka saboh. Ha, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad 'oh lheueh geupeugah akhé zaman, umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe paneuk umu, kok hana panyang umu tanyoe. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thôn, nabi laén na nyang 800 thôn. Nabi Muhammad 63 thôn woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thôn. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thôn ka. Ya kan? Lakèe meu'ah, Mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu na, Mi? Na? Ha, ni berarti meunyoe seutôt Nabi Muhammad ka keu 2019, nam teuma kalon. Pucit ganti-ganti presiden, gadoh apa nyang ganti presiden, ganti muda demo udah. Meunyoe taseutôt lagèe Nabi Muhammad, 63 thôn. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, kalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, trép lam nura. Iho jawabannya. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu balek. Dari umu balek hana wajéb seumayang. Pajan sampai pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watèe umu ka balek. Meunyoe ureueng agam umu 15, artinya itamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureueng inong umu 9 thôn. Berarti tanyoe meunoe Teungku, meusi kamoe agam, na umu 20 thôn. Meuninggai 20 thôn, nyan koh 15. Umu balek koh 15, tinggai 5 thôn. 5 thôn na tajak beuet keunan u tungkôk 3 thôn nyan. Berarti 3 thôn ka koh lah, 2 thôn bermasalah. Meunyoe 2 thôn geucok geutiek lam nuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thôn. 1000 thôn ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thôn, 200 thôn habéh teukarat 200, 800 thôn maksiet. Ma 800 thôn maksiet ék tamong syeuruga? Han kan? Meunyoe tamong nuraka, sama dengan 800 thôn lam nura. Meunyoe 800 thôn lam nuraka Teungku, angoh di na hana geubalek-balek malaikat. Ban lheueh geutiek inan, syok, ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rot teuk, ka jibalek ka angoh. Tu'oh malaikat nyoe, bah, barô 50 thôn, 750 thôn tu. Nah, peue taéh lam nuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe Teungku, ci neukalon, umu siap, ban lheueh koh-koh 2 thôn masalah. Nyoe ngon 2 thôn nyoe geutiek lam nuraka. Ahli nyan ci neukalon. Siuroe di akhirat. 1 hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thôn di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thôn di donya. Man 2 thôn umu tanyoe ka hana trok meusijeuem di akhirat. Meusiminét dan trok, eh. Ban geucok pluek geutiek, dalam layai geukheun malaikat rot teuk, beu ju awak droe teuh awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, ideuet lé Muhammad, ideuet tanyoe-tanyoe, dia pun bungkek juga dia. Hana trép lam nuraka. Ya, karena hideh. Hideh siminét, hideh kan kamoe ploh thôn cit, inoe meuploh ribèe thôn cit kan? Ya, berarti hana trép di nuraka. Nyoe hikmah umat Muhammad geupeupaneuk umu. Ya, nyang paneuk umu. Nyang meudoa panyang umu barokon tho. Ka jak balek. Nyang kadang doa beupanyang keu umu, beupanyang, keupeue panyang that, meurah-rah maté hai teuh. Ka teutiek lam teumpat, bu hanjak pajoh teuh taba jak ronthon maté, maté-maté ronthon bak. Jak ngon dukon ka teusét lidah, dukon lapan droe teusét lidah, hana puléh-puléh rupa, hana droe peugah umu panyang that. Ka teutiek na nikaye. Ka balek-balek u gura. Nyan teuh tatoh ék tapike bu. Ya kan? Nyan ék, lheueh toh ék kheun bak aneuk, keunoe jak nyak kamoe kuah kan? Kheun aneuk ék bak, kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Padahai ék lheueh tatoh nyan duek umu ka panyang that kan, hana muphom lé kan. Bukai lé. Ha, meunyoe meunan nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeutrek tsunami ngat maté kamoe, maté malam nyoe mandum. Maté di malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikeue rumoh Allah peue ya tu. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, inoe sapat lam masjid. Masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awaknyan di panggung band. Nyang yo teumaté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina. Maté lam ibadat. Droeneuh min ayo maté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid, luwa ni adu. Bukai lé. Di donya kan kaya keu meuseujid. Ujak bak dakwah di luwa geuduek, han tamong dalam. Meuseujid jak bantu that meuseujid droe. Hai donya nyoe beukaim, meutajak-jak meuseujid. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike nyoe hikmah jih watée trok meuseujid beutaseumayang baru na pahala. Kon, Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak meuseujid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh meuseujid. Tingkat tajak lam lampôh meuseujid mantong ka na pahala. Keu nyoe mi. Sebab meunoe ci neueu, di akhirat, nyoe seuring tanyoe tabaca Yasin na tabaca, tapi hana tapahami nyata nyan. Dalam Yasin ci neueu, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aydihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn kuak seumayang. "Kujak u meuseujid." Tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia atong ié. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" Meunyoe na tamat Quran, kumat Quran, mat. Hana tanyong baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, jibabah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malém, nyoe gaki nyoe na ijak meuseujid, nyoe gaki nyoe na ijak bak dakwah. Itu semua menjadi saksi. Nya, beuna. Bukai lé, bék tapeupanyang rana. Teungoh lôn peugah bunoe, umat Muhammad geupeupaneuk umu lé Allah. Jadi, hikmah geupeupaneuk umu bék panyang maksiat. Ka, dua. Nyang keulhée, umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tablob lam syurga? Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bée syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Ci teumayang, teumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watée nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watée tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teubah hana paih watée. Yue seumayang leuhô watée siteungoh sah, seumayang siteungoh lhée. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipecat tanyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugrib, alah mugrib kadang beuôt teulat nyang keu nyan na paih. Isya meunan cit ka, peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeutamong syeuruga. Jauh that-that. Hana mungkin. Tapi Allah punya cara. Nya, meunoe. Ci neueu lôn peugah cara lé lôn saboh, ci neuseumike lé droeneuh nyang trok nyoe mandum, mandum neujeuet, ci neuseumike, dan lôn pike nyoe beuneuteumong ci neueu. Neuteumeung jawaban. Ha, nyoe contoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Tibang nyoe malam nyoe, Teungku, na péng jih 60 juta. Péng 60 juta. Keubeutulan di Banda Aceh, di toe meuseujid inan peue Pasai Aceh keuh? Ha, Pasai Aceh. Na ureueng keuneuk peubloe toko. Toko nyan lhèe boh tingkat. Di dalam meuh mandum imeukat meuh. Rupanya hareuga toko nyan ineuk peubloe cash 5 miliar. Aci deungoe ceurita lôn peugah nyoe, teumeung lam ulèe nyoe. Hareuga toko 5 miliar. Seudangkan aneuk miet muda nyang na di Tibang na péng 60 juta. Ijih meuheuet that-that, hawa that-that, keuneuk duek lam toko nyan nyang hareuga 5 miliar. Ék na cara droen? Na cara cit seumiké dak? Ék na cara bri teumeung duek lam toko nyan péng 60 juta, yum toko 5 miliar. Ék na cara? Hana kan? Meunyoe neutuléh bak Google, ilakèe meu'ah Google, hai seumiké cit. Ah, tapi cit ulôn peugah cara apa? Enteuk meunoe cara geupeugah lé Allah. Ijih cara jih meunyoe péng 60 juta, hareuga toko 5 miliar, bèk tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureueng lam toko. Na imeukat ureueng. Na imeukat ureueng. Hana, meunyoe hana imeukat ureueng, tameukawen ngon aneuk ureueng po toko nyan. Cara tamita. Tarayu beupat, ta-inbox teungoh-teungoh malam. Ta-WA jih, tamita lumbôi, tatelepon, tarayu beugöt. Hai tem Teungku, hai tem tamita péng, tajok bak teungku-teungku abu-abu meutujoh droe, tayue beuet Yasin meulapan keu sapo. Hai patéh cit Teungku, hai patéh tamita dukon meulapan droe. Pokok jih ta-useuha, deungon jih beutateumeung meukawen. Di saat ka jatuh cinta jih keu geutanyoe, tameukawen deungon jih. Watèe ka tameukawen Teungku, geulakèe tiek jeulamé lé yah hai, 20 mayam. Na meuhai 20 mayam? Na meuhai? Ah, meunyoe keunan meuhai, padahai cit meuhai 20 mayam. Meunyoe inoe Tibang nyan, 20 mayam, peuet boh peurumoh deungon. Hai 5 mayam tu dah. Ya kan? Ah. Rupanya 20 mayam, 20 mayam Teungku cit takali yum meuh. Meusti tapeugah laju 2 juta, anjir. Bèk tapeugah 1 juta 900 sekian yum meuh. 2 juta, 10 mayam, 20 juta, 20 mayam, 40 juta, péng 60, leubeh péng 20 juta. 20 juta takhanduri keu gaseb kan? Leubeh na Teungku. Nya, 20 juta takhanduri. Meunan lé takhanduri, tanyoe ka jeuet keu meulintèe ureueng meukat meuh nyan. Taduek ju lam toko nyan. Keupeue tamita péng 5 miliar bangai. Itamong lam ulèe? Ya, meunyoe nyan hai tamong lam ulèe, nyan hana pernah peugah kiba ulèe. Ha. Meunyoe meunan cit lé, cara beu sagai. Nyan bunoe ka hék ngon teumikir, kiban cara péng 60 juta beuteumeung duek lam toko. Teunyata yum toko 5 miliar, yum ngon 60 juta tateumeung-tameung lam toko nyan, tanyoe tateumeung duek lam toko nyan. Nyan, syeuruga meuhai yum, ibadat tanyoe nit. Kiban cara, rupanya Allah geupeurayeuk pahala. Seumbahyang tanyoe Teungku geupeurayeuk pahala deungon beurjamaah 27, 27 deurajat. Meunyoe limong boh watèe beurjamaah, 27 kali 5, kali ju keudroe lé bandum. Bèk trok bak nyan lôn kali. Alèh nyan ci neueu pahala tanyoe umat Muhammad. Geupeugah seumbahyang sunat 70 rakaat, ék neuseumbahyang? Ék. Soe ilhab seumayang sunat 70 rakaat, simalam-malam, ék seumayang, tiep-tiep malam 70 rakaat, ék. Ha, kan? Itanyoe bèk an tapeugah nyang seumayang sunat 70 rakaat, tarawèh 20 rakaat, nyang meunyoe teungku imum hana paih, teungku imum dah kèe tiek lam neuheun. Ya kan? Meusti imum meunoe keunoe. Allahu Akbar. Peulom Fatihah mayun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan tateumeung balah WA lé keudroe di likot. Itanyoe kan model imum. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, piôh tu. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kita dengar tu ureueng likot musah-musah. Beres, beres, beres. Tuh, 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 kita ALR tu. Tikungan hana dukui kau. Beres. Tuh, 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 beres kan. Pane awak ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapu nam deumongkeu. Oke? Meunyoe meunan Teungku, ci neueu 20 rakaat meukarat taseumayang. Meunyoe meunan pahala seumayang 70 rakaat na, walau seumayang jih hana. Hana seumayang, tapi na pahala. Ci neueu beuh, kiban cara Teungku? Meunoe cara. Aci neulop kitab Siyarus Salikin. Kitab Siyarus Salikin nilak Jawa nyang tuba nyan kan. Ci neulop neueu bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, pengajian. Na beuet lam gampông. Lam gampông nyoe peue malam na beuet. Malam Jumat, beudôh jak bak beuet. Soe seumeubeuet barang ka soe jeuet. Inoe peue Ustaz Jamal lah. Beudôh jak, jak bak beuet. Soe mantong nyang hadir dua keurôi. Meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang. Ha, ni. Padahai seumayang hana, tapi pahala na. Jadi hadir kepada majlis taklim, duek-duek mantong inan, meureumpok pahala 70 rakaat nyoe. Hana geupeugah umat Muhammad. Meunyoe meunan ka mudah that, ya. Nyan saina malam-malam Jumat neujak aju u meuseujid. Droe-droe ureueng inong jak aju. Uma hék that, Teungku neujak laju. Hai Teungku lôn hanjeuet kitab, bèk neuba kitab. Neuba buku, hanjeuet keuneuk dak kuba buku, hanjeuet kutuléh, bèk neuba buku. Mampu cit neuba, neuba bantai. Cok bantai that lam geuti. Ya, assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Teugam jaroe Teungku, cok. Geutanyong Teungku ho nyan, lé abeuet Teungku. Raya that kitab ho nyan, habéh. Meunoe Teungku hék that, Teungku nyoe leumoh that, Teungku uroe nyoe hana selera sagai, Teungku cit ka meunoe hék that, Teungku lôn woe Teungku. Ka seupôt nyoe barô lôn woe, teuma bak lôn pike keu beuet Teungku. Nyang keuhom deungoe-deungoe lôn éh juk gét bak sagoe duek. Duek bak sagoe 15 menit, tadeungoe ju teungoh geuturah-turah Teungku nyan, ka teumuplah nyoe kurang bak sagoe. Udah tanyong lé ureueng, jak beuet ya, 70 rakaat seumayang sunat. Kok bereh. Nyang han tatem bui cit, cit beu sagai deh. Oh, jak bak beuet. Aneuk miet muda beuna, jak beuet. Duek lam kawan ureueng tuha ayue nan, duek, duek keng-keng keudroe teunan. Ngat na pahala. Ya, meunan tanyoe udeb. Rupanya ngon pahala nyan. Aneh-aneh geupeugah umat Muhammad. Ibadat tanyoe keucil, ibadat tanyoe sepele. Malam nyoe tanyoe taduek-duek inoe, duek teuh abée, malam nyoe abée kuto teuh luweue duek tanyoe lam abée. Bak khem-khem, nyoe kan khem-khem nan that. Jadi watée taeu malam nyoe lagée sebuah lelucon nan that. Tapi kan bermakna, singoh hana teujalok tanyoe ngon taduek malam nyoe menjadi nilai ibadah. Kadang ngon duek malam nyoe geupeuleueb tanyoe lam syurga sajan ngon Rasulullah. Terima kasih yang sangat banyak kepada rakan mandum. Semoga diberikan pahala oleh Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.